Мел халонаш, мел баланаш гина вай дайшна шийла Сибрех, цул хьалха а, цул тӀаьхьа а. И дерриге баланаш, уьш бусулба хилар бен кхин цхьа а бехке боцуш. Бусулба динах уьш дӀахаьддехь, царна тӀехь хир доцуш долу баланаш мел дукха дайна царна. Амма оцу халонашца, оцу баланашца шайн динах ца бухуш, и дин бух, и бух ларбеш схьабаьхкина уьш. Ткъа муха хир дара хьал уьш шайн динах боьхнехь? Тахана и деза къамел деш волу хьо-м хир вацара бусулба дин цӀарца къамел деш, уьш бахьана ца хӀоьттинехь. Хьуна церах байна а бац нах. Хьан цаьрца цхьаъ марзо а ца хилла. Амма тахана хьо бусулба хилар бахьана-м хилла уьш. Хьуна гина а боцуш болу и хьан дай, и Сибрехахь, цул хьалха, цул тӀаьхьа халонаш лайна болу, масала. Хьуна гина а боцуш, я хьуна церан цӀераш ца евзаш, я уьш хьакхабелча а, церан халонаш карлаевлча а, хьан кхин башха дӀогара дог ца лозуш болу нах буй, уьш доккха бахьана-м хӀоьттина тахана хьо бусулба хила. Уьш шайн динехь боьхнехьара, шайн динах уьш боьхнехьара, и шайна тӀеӀитталуш йолчу халонаш бахьанехь, уьш ла ца елла, уьш кӀорда а йина, кӀадбелла, уьш шайн динах боьхнехьара, тахана Дела цхьаъ веш лелаш хьо-м хир вацара, ахь мел деза къамел дахь а. Хьуна хьо мел чӀогӀа лакхара хетахь а, хьуна мел чӀогӀа уьш галбевлла, дин ца девзаш, бидӀатан охӀлу хьуна уьш гахь а, тахана суннатан охӀлу стенна вуьйцу ахь, исламан охӀлу а-м хир вацара хьо. ТӀаккха муха дицдо ахь царна баркалле хилар? Муха хуьлу хьо тӀаккха уьш емал беш? Уьш иштта-вуьшта бидӀат лелош хиллай, царна нийса дин девзаш ца хиллай, церан Ӏакъидат я кхидерг ца хаарий, иштта кхидӀа а. Цара и некъ ца баьккхинехь, тахана хьо кхаьчна йолчу аттоне хьо кхаьчна хир ма вацара. Цара и ислам дин бух шайгахь лар ца бинехь, тахана хьоьга и кхаьчна хир ма бацара. Шайна девзаш дерг лардина цара, динан къоргенаш кхин ца хиллехь, Ӏилманца я кхин йолу агӀонаш. И шайна девзаш дерг да ца дайта гӀерташ, шайна юкъахь, шайн цхьацца кхетамашца я хьалхабевллачара цхьацца хӀума юкъадуьллуш, и Дела хьахавар кеп, масала, вайна юкъахь тахана лелаш долу вирдаца дерг, зикарца дерг, цу тайпа йолу агӀонаш. И динан я цу агӀор йолу марзо хада ца хадийта, я цу динах болу муш шайн керара ца балийта. Иштта цхьа шайна девзачунна царна къайлах, къулах, шайлахь, кхеталохь, вовшахкхетта, Дела хьахавар. И динан муш шайн карахь бисийта бахьанаш лелийна цара. Хир ду цу юкъахь дуккха нийса доцург, шайгара юкъадаьккхинарг, суннатехь доцург, Ӏилма ца хилча хуьлуш дерриг ду иза. Уьш хӀинца нийса ду алий, хьоьга мукӀарло де бохург дац иза. Нийса доцург, суннатехь доцург нийса дац, суннатехь дац иза. Амма тӀаккха цу хӀумане хьо ма хьажа, дӀо цхьа мостагӀаллин бӀаьргаца. Мелхо а хьо хьажа къинхетаман ойланца. Къинхетамца хьажа цу гӀуллакхе, хьо тахана бусулба хилар бахьана хоьттинарш уьш бу. Ткъа шайгара и бусулбаналла дӀа ца ялийта, шайла тӀаьхьарчарна и дӀакховдо, кхин шайгахь дуьсуш хӀума ца хиларна, цхьацца шайгара шайн кхетамехь, Ӏилма ца хилча, кхетам бен кхин хӀун лелор ду цара? Аса шайн кхетамехь, и Ӏилма ца хилар аьлча, и Ӏилма хила уьш битина а ца хилча, и Ӏилма деш царна юкъара аьхьена хилча, хьерачу гӀула бохуш. ТӀаккха шайн кхетамехь дерг бен ца дуьсу-кх царна. И шайн кхетамехь дерг. Аса шайн кхетамехь долчунца цхьаъ юкъадаьккхина, мухха а и ислам дин шайн карара ца далийта хьуна и дӀакхачо гӀиртина-кх уьш. Хьо кху кепара хьолах кхетча, тӀаккха гуттар а кхечу кепара го хьуна и юкъахь лелаш дерг вайна. Вайна юкъахь лелаш долу суннатехь доцург аьлча, масала, бидӀат аьлча, цу дерригенга хьажало хьо къинхетамийн бӀаьргаца. Къинхетамийн бӀаьргаца хьо цу гӀуллакхе хьаьжча, тӀаккха дийца ло хьоьга иза дог лозуш. Ахь дог лозуш дуьйцуш дерг, цо тӀе ца лецира ала, хьайн бахьана даккха, цул тӀаьхьа дахь такфир дан я алахь галваьлла иза ала дуьйцуш дерг йоккха башхалла хуьлу. Ахь къинхетамийн бӀаьргаца хьаьжжина дуьйцуш дерг даггара и кхета лууш, массо а агӀор цуьнца бийца мотт карош, собаре цуьнца чекхволуш. Иштта хуьлу хьан къинхетамийн бӀаьргаца хьаьжжича хуьлуш йолу юкъаметтиг я дийцар а. Амма мостагӀаллин бӀаьргаца хьо хьаьжжича, хӀокху вай дуьйцучух дерригенах кхеташ воцуш, бидӀат ма дай и мухха далахь, ду дера бидӀат, мухха хилча бидӀат. Далахь а, хӀара вай юьйцуш йолу къорге юй, я хӀара вай дуьйцуш долу цу тӀехьа хьо хьажа везаш дерг дуй, цуьнга хьожуш я девзаш гуш хьуна и ца хилча, тӀаккха Делан динаца эмгаралла ма ю сан, ва хьан йолу эмгаралла йоцуш бац нах а, я хьуна деза суннат ца дезаш бац нах а. Мелхо а хьуна и суннат, и дин дӀасакхачо гӀерташ нахера даьлла долчу гӀалатлонах хӀокху кепара гамлой ма хьажахь хьо. Цулли кхетабар, нисбаларх дог лозуш, къинхетамаллин бӀаьргаца хьажахь хьо. Иштта кхидӀа дех. ХӀокху вай дуьйцучух кхетча, юха тӀаккха вай ма-аллара, дуккха хӀуманна бӀаьргаш дӀаделло хьан. Дуккха хӀуманна къинтӀера а валало хьо. Дуккха хӀумане къинхетаме агӀора а хьажало хьо. Дуккха хӀуманна тӀехь шогалла а дӀайолу хьан. Дуккха хӀуманна тӀехь нехан гӀалатлонашах маӀарш тийсар а дӀадолу хьан.